Los rusos hicieron una perforación de 11.000 a 14.000 metros para analizar cuáles son los metales que la Tierra tiene, es decir, analizar el sonido que viene de las placas tectónicas, de las fuerzas orogénicas del planeta. Cuando colocaron micrófonos de ultrasensibilidad para analizar los sonidos que vienen del centro de la Tierra, ellos sintieron lamentos de personas en diferentes idiomas, pidiendo misericordia, pidiendo agua, pidiendo socorro. Ellos dijeron, no, la verdad es que nosotros no creemos en el cielo, pero en el infierno vamos a tener que creer. And I warn you, what you are about to hear is very disturbing indeed. La única manera de escapar de este lugar, de esta cárcel eterna, es teniendo a Jesucristo en el corazón. Cuando se quema un bosque, los campesinos queman un poco de árboles cerca de la casa. Cuando el fuego viene, ya no puede quemar porque el lugar ya está quemado. Cristo fue quemado en la cruz, sufrió el infierno por usted. Si usted está en Cristo, Romanos 8:1, nunca será condenado. Usted estará con Dios para siempre en un lugar muy hermoso llamado el cielo. ¿Qué le parece? ¿Es mejor el cielo o el infierno? Dios le bendiga.